근데 안에 상원을야 치료 딜리슈아 잡지 안 다나 쇼베 저도 데바시 나네 데바 당분이디 쉬심비 수르셰 다드네 치료샤랴 데바 타만니부체 근데 쇼들이야 this 공기 거리야도 주세시하고 있으래. Tout d'abord, bon après-midi à tous. Donc ce matin, nous avons discuté parmi les 4 nobles vérités des 2 premières de ces nobles vérités. Et cet après-midi, je vais vous exposer les 2 secondes nobles vérités, la 3e et la 4e. Ensuite, nous allons faire, je vais vous enseigner sur la méditation. 저기 가주르다 다나 쇼베 슈아디 직군이 녀모 비쳤다는 장도 다 도나 알아 민대버 동해기 균제니버티 다 동해다 그 균제니버티 근종다 동해이다 차대요 인도스탄에 다디 되게 간당 아주 민대베 동해기 민대바 가리엠바 민대바 되게 아니 되게 규 가리엠바 되게 Donc ce matin, nous avons parlé des perturbations qui amènent les souffrances que l'on ne souhaite pas. Il y a la relation entre la cause et l'effet, c'est-à-dire ici la souffrance c'est le résultat et la cause, l'origine de la souffrance en est la cause. Donc nous avons fait l'identification de la souffrance qui est ce que l'on ne souhaite pas et les causes qui sont les origines de la souffrance. 다들 다나 주변에 생기 에너지 군중 들이야 레뉴니 여버스 이나다 녀모베 군중 셰인두스탄에 에너지 녀모베 군중 디히 자와로데 가라사나 딘진데레스 드레이베 인두스탄에 아주지 수 덴브런 짐바는 생기 퇴려야 덴버 추바렌도 민도 진제게 다 덴버 추바렌도 민도 다나 신기 친지로바 저 로버토 바렌도 민도 진제게 가서라 다시 채우고 알았어. Donc ce matin, je vous ai dit que les origines de la souffrance se divisent en 2 parties, le karma et les perturbations, et que la cause de ces perturbations est de prendre les choses pour réelles. Donc ce que on doit maintenant se poser la question, passer par l'analyse, à savoir le sens de ce que l'on perçoit comme réel, est-ce véritablement réel ou pas? Ou est-ce que c'est une perception erronée ou non? C'est ce à quoi il faut réfléchir. 대딱지 세발이야 딘진 코랑기 데네 코랑기 외에 다 딘진 로코랑 외에 다지 코랑기 유이데 코랑기 사번은 신지 코랑이야 나와는 신지 되나네 도민도 다지체 제변류바 매위버는 인두산 디균선데네 로현식 딘진 모임비 로현식이 현실을 때네 다디 가주에 된도 내미네 왜니줄이 담바이면 다시 쉬고요 그래서 L'analyse que l'on doit faire, il faut prendre la perspective de ce que l'on prend pour réel. L'objet que l'on prend pour réel, existe-t-il véritablement tel qu'on le perçoit ou tel qu'on pense le percevoir? Est-ce sa véritable nature ou pas?
Et l'on peut aussi se poser la question inverse. Est-ce que cette réalité que l'on perçoit est-elle correcte ou pas? 다들 다 지게 가져야 다 딱제 티체마스나 자도 딱제 타르침버를 제윤주산에 다 린징기 지 코랑기 진샤고 코랑라 나샤베기 에네 지 니로가 야나지 가주에 니즈 텔레 로스 규베기 다지야 최탐제기 니즈 신식 대당 계획 니즈시 유야바지 하고 연구 알았어. Si on pousse cette analyse jusqu'à son terme, on pourra prendre conscience que ce que l'on saisit comme réel, en réalité, a pour nature quelque chose qui est différent de ce que l'on perçoit, de ce qui nous apparaît. On finira par comprendre ce point-là. 다 닝인주산에 다 대도연주산데네 지 딘징기 가르르 지 최탐제 지더네바 지 코랑 니중 오마데 또 투메바데 하고도 아래 직대래 니버데 대삼도 마세베게 안 간다지 가르르 딘진레 최네 섬르베 다 뉴모레 최네 텔레 타로에 타르바르 토야 예베지 바지 이제 개초가 알아서 삼정게. Et ainsi, on réalisera que tous ces phénomènes ne sont pas en nature tels qu'ils nous apparaissent. C'est le premier point que l'on va comprendre. Aussi, l'on comprendra que, en réalisant les choses ainsi, non seulement on pourra se libérer de cette saisie comme réelle des phénomènes, mais aussi on aura confiance, on développera la confiance et développera la sagesse de la libération. 딘진디 뇽몽 탐제 자와를 수도 차리요래 제단 딘데지다 딘진 로도 연지산에 에네 지가르 준풍도 데비세 딘진 준풍 데비세마로 준도디 콩 베지 데바라드 제연지산다고 준디 콩마게 서르스네 차체 에네 준 딘진기 준디마 준기 준도도 마지 그 매버 차연 준시야 시모도 차연 주산에人心기 디기 지 가서 서포트 지 제샤베 베는 요모버 신다디들에 人心기 가서다 직투야 직되니 인도데 준세데네 안다 요모 지근 주산에 다 동해가 자와도 요모버 인도산에야 동해대 봉토야 인버지 근데 지제를 몇 신도 상로 가수래죠. 로다노디 버지 로를 취퇴하지 등심 요면은 삼천도. Ainsi, la saisie pour réel est la source de toutes les perturbations. Donc lorsque l'on arrête cette source, à ce moment-là, tout ce tas de mensonges qui est issu de la saisie pour réel, toutes ces créations fictives ne seront plus là. Et ainsi, tout ce qui découle de ces créations fictives, qui sont toutes les perturbations mentales, disparaîtront naturellement. Donc, Donc, puisque toutes les perturbations viennent de cette saisie, de prendre les choses pour réelles, lorsque l'on n'a plus cette saisie, à ce moment-là, on pourra se libérer de toutes ces perturbations. Et en comprenant ceci, on comprendra clairement comment naissent, comment fonctionnent les perturbations mentales. 대리인상 이제 타르바스야디 조디 떠넘겨 이제 타르바스야도 또 조디 뇨모바베 뇨모네 타르바 진짜 과지 이제 조디 뇨모네 타르바 진짜 고가 뇨모 집을 타지
Tene gobas la dusan 동해 강면 gobas 동해 가연 dusan에 엔티긴 고바토바시 동해 제샤 데려야 당 고바사지 다들 단 도란데 덴바 숨바디 단 도란 테임으로 되게 남장이 초서면 다 간다지 아주 톱자 네 아주 톱한데 되게 임에 인도산데 대화 인도산다 대변 단 지부 되어가서. Donc ce que l'on appelle la libération, c'est essentiellement se séparer de ces perturbations, ou être libre des perturbations. Ici, on appelle être libre des voiles des perturbations. On l'appelle aussi la cessation, car lorsque l'on n'a plus ces perturbations, on n'a plus de souffrance et on atteint l'état de cessation de la souffrance. Donc c'est en quelque sorte ce qui va rester après l'abandon ou après s'être séparé de toutes les souffrances. Donc c'est l'idée principale de cette troisième des 4 nobles vérités. On l'appelle aussi la pureté ultime, c'est-à-dire le résultat à obtenir et qui est en fait un résultat rempli de joie. C'est le résultat à atteindre et c'est la joie à atteindre. 다 람데 데네도 시바데 람데네 람게 데마사 다 데네 인두산에 덴도 데베 콤파스는 장도 단도는 지 디기 타토버스는 장 덴데지 톱 시바지 인베 인사 디균선 데네 다 대더버시 다 덴도 데와시 토야가 체도 탑 최고 예버래 다 디균선 데네 람데네 데네 동해다 체외 고바 토버 차르다 제토 예베 인두산에 다 가주에다 람기 되면 양슬해야돼 계시므레스. Donc la quatrième de ces 4 nobles vérités est la vérité de la voie. Parce qu'il est possible, comme on l'a vu, de pouvoir atteindre un état de joie éternelle ou de bien-être ultime, l'on se doit de suivre les méthodes qui vont nous permettre d'atteindre ce résultat. Donc en s'appuyant sur la voie, en suivant la voie, on pourra atteindre cet état qui est libre de souffrance. Ainsi, pratiquer la voie est quelque chose de véritablement important. Pratiquer la vérité de la voie est très important. 다 디나로지 다 지단기 티버숨게 람 지가다 람데나로레 티버숨게 람 지단다 가주레 람게 데바 러브스타네 다조데 창조 수디 창조고 최순수 저디스 다 되게 가주레지 베나 초람 졸람 여러바다 초람 졸람 아버딜이야 소소소소다지 베나 초람기 걸이야 잠깐요 샤발라서부터 냠술래야 다 안다지 졸람 걸이야 준주 강바실 다가져다 초람 걸이야 잠깐요 샤체 안지 다나 신기 다 준주기 강바실에서부터 냠내차 소소소 제 람소소소 걸이야 냠내차 여대비임래. Dans cette vérité de la voie, lorsque l'on pratique la voie, on la pratique selon les 3 véhicules. Chaque véhicule possède sa vérité de la voie, sa voie à suivre. Lorsque l'on fait l'étude et que l'on pratique la vérité de la voie, l'on va pratiquer les 37 facteurs de l'éveil qui vont se pratiquer étape par étape. Ils vont se distinguer sous forme de 5 voies, la voie de l'accumulation, la voie de la jonction, etc. Lorsqu'on les pratique, lorsque l'on va pratiquer la voie de l'accumulation, on va pratiquer sur les 4 fondations et 4 nobles vérités, la voie de la jonction, on va pratiquer les 4 miracles, etc. Donc à chaque voie correspond des pratiques bien spécifiques. 다 너나 다 디기 토하는 지 람데 다 너는 지 람냠 지 가주라다
ngā tsāng lō chī tā kē chī yōng sīgir bā tā chī sū sū chū ñam lē chē nē tā chī sā chū tā tā nā shīng kī tīpa chīmbur chū na anā chī paru tu chīmbur chū tā anā sā chū lā sō bā tīndrē kī tā ñam lē chā yō bīm rē tēnē yīndū sā nē tā sū sū nē tsē rū tī kā gā tsā lī yā lē wē nā sāng sāng rū chī yōng gur bā tā dī tā tsō dī lām lā shū mā shū sē na sā dī kā rē sā na tā tsō chī shū dī kā rā shū rā tā chī tīpa tī mō kā lām rā shū mī tā tsō dī tā ngīn chūng chē mō mā yīn bā ngīn chūng chē mō mā yīn bā chī bē chū mī gā bā chī ngīn chūng gyū lā kā rā shū chī kē ā rā chī kā dū chūng bī nā tā tī dū chī tā kā rā tīpa chūng yu kī lām rā shū bā rā sī lā tū mā rō tā dī nē tīpa chū bā rā shū mī nā tsō dī sīm kē kūzū chān chū kī sīm chē mō mā yīn bā tā gyū lī kē sō na tā tīndrē kī tō nā yā kā rā shū kē bā rā shū dī yu sī rā tīndrē kī tō nā yā tīpa chū bā rā shū bā rā sī lā tū yā chū sī rā. Lorsque l'on pratique, on peut se poser la question à quel niveau on est arrivé. Par exemple, dans la pratique du grand véhicule, on a les 10 terres, les 6 paramitas, et l'on peut se poser où en sommes-nous par rapport à ces différents niveaux et paramitas. Mais le plus important à comprendre est de savoir qu'est-ce qui va définir que l'on est sur la voie ou que l'on n'est pas sur la voie. Dans le véhicule commun, le signe d'être sur la voie est lorsque le renoncement ou encore l'aspiration à l'émancipation devient extraordinaire et se fait sans effort, se produit tout le temps, continuellement. C'est le signe que l'on est sur la voie et la voie du Hinayana, du petit véhicule. Lorsque l'on est dans le grand véhicule, le Mahayana, on est dans le Mahayana lorsque l'esprit d'éveil, la bodhicitta, est né en son sein, est né en nous, sans aucun effort. À ce moment-là, on est sur la voie du grand véhicule. 야, 다들 인도스탄 도나 데바시부티기 안지 아주 톱자 제 가르 대화 타토버듯이 되지 타와기 아니 균제 가르 진짜게 로단 차산지 송 안다는 아주 이렇게 민대바 동해 교전 제발에 안지 타오라 이제 타오라 치주로지 차상없이 남샤로 차상없이 송지 도시여버래 안데 인주산다 진짜 돈다 버지 다 데버시 고르티가 슈 근데 쇼들이야 안다도 다나셔베 좋아 먹고 싶으셔 인주산 그냥 좋아도 좀 렌스키는 야만 좋습니다. Donc ceci est pour résumer les 4 nobles vérités. Les 4 nobles vérités nous exposent ce qui est à obtenir, c'est-à-dire le bonheur éternel, le bonheur ultime, et les méthodes que l'on va appliquer pour l'atteindre. Et aussi, comment se libérer de ce que l'on ne souhaite pas, c'est-à-dire la souffrance, et des causes de cette souffrance. Tout ceci est inclus dans ces 4 nobles vérités. Donc je pense m'arrêter là pour l'explication, l'enseignement sur les 4 nobles vérités. Et comme ce matin, il y avait beaucoup de questions qui n'ont pas été répondues, je vais répondre à certaines de ces questions. La première question est je suis heureux et j'ai le contrôle sur ma vie, donc j'ai du mal à avoir j'ai des difficultés à avoir la souffrance dans ma vie. 다단기 쉬는 시에 동해 상월로 동해 따도 난과를 좀 민도 삼창도 가르사나 배나 동해래야 당기 건데 쉬는 시 초와 순가요죠 저와 동해요죠 저와 대화요죠 저와 단유요죠
제자변은 초와 대화 인라 동행인 되지. 다그 당인 교회 동행 사수지. 다디서 다라래도 왔다지. 초안에 지 가르에 동행이 가르 대화 있는 게 데데다도 나한테 안 그렇지. 다이네 된도 동행을 제자 동행을 고란지 가르에 타라로 망부시다요 된게 그렇지. 다드네지 민주사 디준셀 때네 안에 람산지 현토야지 가르에다지 갈라가부슈지 원진토야를 갈라가부슈차데요래. 드네주사 디준셀 때네 야 디기 캬버지 연구유스를 삼천도. Donc, comme je vous l'ai dit précédemment, tout ce que l'on considère comme souffrance n'est pas forcément ressenti comme souffrance. Ce matin, je vous ai parlé de 3 façons de ressentir la souffrance, l'une avec une souffrance véritable ou de la douleur, une autre où le ressenti est du bonheur ou une autre dont le ressenti est indifférent ou neutre. Ici, vous parlez d'une situation où la sensation est du bonheur, mais en essence, c'est de la souffrance. Sa nature est de la souffrance, c'est la souffrance du changement. Bien que vous ressentez, vous êtes dans une situation où tout est agréable, vous ressentez du bonheur, en réalité, ce qu'il y a derrière, c'est de la souffrance. Mais il y a différents niveaux de souffrance. Il y a des souffrances beaucoup plus subtiles que d'autres et des souffrances beaucoup plus grossières que d'autres. Donc c'est pour ça que la souffrance n'est pas toujours facile à reconnaître d'emblée et que l'on peut ainsi avoir des difficultés à reconnaître de la souffrance dans des situations de bonheur. 다나 신기디 동해 다 니걸이야 레르뇽 다지 조디 라완다 시왕 기시가래 다고 가르사나 다 디기세아데 라완지 구가래 다 이내야 다다디 지가르 레르뇽몬베 시왕도 큐르친제라 라완야 말았어 레더 녀모베지 컨트롤이 야 여비 인두산은 라와 매치 자리야래 드리 인두산 디균셀 때네 텔레 탄되기 레더 녀모발레지 시원에 탄되 올라지 개비미나 안 바지지 동해 속에 남샤데 시과데 개심도 자리야래 딱 기세 딘데지기 미 야심 매치 지 딘데 이비는 바지다 동해 송나샤데 다지 마시네 야가면 삼사지 디야지 미즈르불 통도 되지 동해 망고시엔데서 미즈르불지 가로다도 조데 동해 숨시야 되게 예슈네 동해 숨버디 콜레 콜레 타원데베 굴롱 조디 동해 숨버디레라지산 다 콜레 단데 글로메나 다 콜레야 아니시라 지켜본 뒤에 동해 걸 뒤에 망보지 겸겨르시라 매딩게르시 동만로 다들 인도스탄 조디다 가서 수수수자래다. Donc la souffrance est due au karma et aux perturbations. Et ce qui va dépendre est savoir si on est indépendant ou l'on a le contrôle de soi ou si on est dépendant de facteurs extérieurs. Le bonheur, le bien-être et la joie ne viennent que lorsque l'on est indépendant. Si l'on est sous l'emprise du karma et des perturbations, à ce moment-là, nous sommes dans la contrainte et nous n'avons pas de liberté. C'est ainsi que l'on souffre. Donc si vous voulez vous libérer de la souffrance, si vous voulez véritablement vous libérer de la souffrance, vous libérer du samsara, il est très important de comprendre et de connaître les 3 types de souffrance. Si vous n'avez pas un tel objectif de vous libérer du samsara, à ce moment-là, peut-être il vaut mieux ne pas trop connaître de ces distinctions, parce que sinon cela risquerait de vous donner l'impression que tout est misérable et que tout est souffrance. Par contre, donc pour ceux qui veulent véritablement se libérer du samsara, il est important de particulièrement connaître la 3e des souffrances, qui est la souffrance qui englobe tout, ou qui pénètre tout. Si l'on n'a pas véritablement cet objectif en tête, il vaut mieux ne pas parler, ou cela ne sert à rien de savoir les détails sur cette souffrance qui pénètre tout. Ça, cela dépend de chacun d'entre nous. Donc, 2 questions très similaires. Votre sainteté, comment faire grandir notre joie intérieure? La deuxième, comment aller au-delà de la tristesse?
대 주화대 왜 베이직에 주화를 신자 대 남상에 대 랭가 되지 가수에 깔아가버리도 다 임비는 얘기 나랑기 냠녀를 쉐입니다 다 대화 동에서데 참참 오늘은 컨셉트 서머로 다지 수수기 봐 대화래 동에래 서머로 템비입니다 안 거지 대화도 동에서 하지 차도하지 아 수수들이야 동에래 서머로시다 지 들려야 봐 가져다지 도시에로 드지 매비입니다 근데 동해 시다 시험을 연구해 주시고도 가르에서나 빼나 뺀당 얘기 초와디 지담입니다 민자 얘기 초와게 야 선한다도 지 미시티 미신다 민자지 미시 계기하래 제자 다 ordinary 미카시 얘기 지 동해는 다 가르쳐야지 가시엘이야 처음이미나 ordinary 미 지담밀 처음이나 라완 매바 다 안다나 신기 지가르 restriction 다 다나 신기 다지 깔아가버릴 수 있는데부터 다 나디 지담밀 딘지 민되바 지담밀 민되바시 좋아디 아는 얘기 바지 좋아디 지담이 민되바디 녜디 미지디 지담이 민되바르시 바지 좋아로 두스케진 로고도가 드리는 뒤준선 때네 안다디 참삼 가 지담 얘기 지담이 민로단신 삼담비미나 따고 상황에 되듯이 안다는 신기 지 기부 매대버듯이 그래서 다 초신다진 삼담비미나 한국 갈라간서 이제 라완 매세비네 코랑코랑지 가서지 삼동초도 신다지 베소시 제주산 디규선 때네 다 난게 대화사도 많지 수수기 두시기 개발시랑 조유스 섬청도 라바로도 3년 나로로 초시에버로 주예입니다 초시에버서 계속 시다이 초시에버서 예입니다 아주 장기간기 지 대신 기본으로 지원도 해야지. 대신 용도도 삼정도 다 마무리하시면 다다하니다. Donc, comme c'est une question très générale, une question de base, ça m'est difficile d'y répondre directement. Donc, pour parler de ma propre expérience, je peux voir que ce que l'on considère comme le bonheur, la souffrance, la joie, la tristesse, sont essentiellement des concepts que l'on se crée soi-même. On prend ce qui pour nous est souffrance et bonheur, on va l'identifier comme étant la souffrance et le bonheur. On va prendre sa propre souffrance et son propre bonheur comme étant la base. Mais si l'on n'a pas ces concepts, si l'on ne porte pas intérêt à vouloir définir sa propre souffrance comme souffrance, à ce moment-là, l'expérience que l'on va faire ne sera pas une situation de trop grande souffrance. Ma propre vie est une vie qui est assez différente de celle des autres. Par exemple, pour les gens ordinaires, ce qu'ils vont définir comme étant souffrance, c'est l'absence de liberté, les restrictions, tout cela va leur créer des difficultés, et c'est en général ce que les gens ne veulent pas. Mais cet état que personne ne veut, c'est là où j'évolue toute ma vie. Je vis dans cet état en permanence. Donc parfois, moi-même, je réagis comme quelqu'un d'ordinaire et je me sens triste ou je sens que cette absence de liberté me fait souffrir. Mais je peux aussi regarder cette absence de liberté sous une autre perspective et voir qu'en réalité, l'appréhension de cette absence de liberté ne va dépendre que du concept que je vais lui mettre dessus. Ce qui est le plus important, il me semble, c'est le contentement, la satisfaction. Si l'on est satisfait, content de ce que l'on a, l'on pourra obtenir la joie intérieure. 이나야 초에 나로리야 내주 니지 정도스
가라사나 수수기 미질이야 로바체르스나 미신다지 마가노 차용도스다 미질로 로바체 되게 미신다지 마가차 근데 용도스 근데 인두산에 아니 미창물로 지 데바킹아 지 근데지 데바킹 버르지 이츠 버르지 와지 근데지 텁시 버르지다 시럽 버르지 근데지 아 용토를 베스 야나 야나 미창물로 초에 나로리아 미창물로 데바킹아지 근데지기 텁시 매버르베스 다 데르시로 안도나 다 하고세 오야. Donc la question, l'essentiel de la question est, en voulant faire le bien des autres, en aidant une personne, cela va provoquer que d'autres personnes ne vont pas être contents. Donc la question est, y a-t-il une méthode, un moyen de satisfaire tout le monde, ou au contraire, est-ce que dans le monde dans lequel on vit, il n'y a pas moyen, il n'y a pas de solution pour satisfaire tout le monde? 다 그러시라고다. 다 들려야지. 다 두슬람 좀 줘. 시안을 편바 줘야 사대. 단노 유지 내가서 편바다. 터도도 대화사를 준 거로 봐. 내가서 편바 줘야. 터도도 대화 줘야. 다 들려야지. 단 남배기 가서지 렌제 소수다 렌제 유메사 기시로 드린두산다 렌제 유바드 중에야 텔레디줄이야 펜버주야 다다 렌제 시라면 바드줄이야 아나 마음발이야 지 펜버 조토 쇼서마로 든제기 아니 명함 춘제라 딱한다 루동 체면다 단 너나지 디버시 미셰야 셴편 주야 사데 너나지 심지 유도죠 르 마당에 되니 다 이민에 펜버 주디산 고 구림지 두고로만도 뒤지를 심지 탐제래 펜버 주토야 니버지 안도도 매 다지 니마지리아 오늘은 기지지리아 딱 한다 주바 다 두만 게트 버르지 랑게 주바 두만 게트 버르 안 다네지 주주도 엄버셔버 시비지 예베이나 안다 바지 심제 마버지기 되 기지질 데라도 주토야 여러분들 다 용시그레성도 다 이메 다당 하나도 된지 매 니네야 다 된지 영아지 아주 삼로를 땅고 그러다 미루도 샤고 다이나 되다디 셴펜 주야사디 politician도 지게자 말다 politician도 상마지 셈 이가로 다제 계절을 시그러 보다 다이는 검들이야 조디 principle로 지여버치 수술이야 딱 간다지 수술 미유디 셴펜 주야들 간다지 수술을 뒤지 미세가 딱 간다 겐으로 지여버치자 겐은 principle로 지여버치 참참 변에 심지지기 된다려야 셴펜 주연주산 심지 망보지 마가 하나지 전부링기 심지 담지 마가 근데 차 용쓰그러 심지지기 셴펜 주야셔도 안 전부링기 심지 담지 게 수술이야 다지 가수라다 잘라 대비네야 아 심지지기 된다려야 전부링기 심지 담지 수술 잘랑미미네야 될려마 당하면 근데 지기 아 바바지 고도 나 초진이 시두산 심지 담지 려마 당하지 고도 제산들이 kala kabu warta kala kabu ta ineya kanasla ta de madis mandrasta ta nge chaga da bashet ta tis mandrasti de tada gon sheze tamje mevs shuda yagarji shago ta delya koran sa de ne ji tamche karjure 이츠버를 대박힌 거지 영토고래다 영토고 말해서 돈다도도 데려도가 탐제 대박힌 베사데 영토야데
다다 안한 주역이 가서 내단 제비인데 내가 김사지 용도야 갈합시다스 제 심지 매번 저 감사합니다 인도산 대질이야 지 수수기 미지기 자주 찍을 때네 미지기 아니지 자와도 줘봐 그리고 찍을 때에 심지 담지 내가 김사 용도야 갈합으레스 당연히 L'essentiel de la question, pour la résumer, est peut-on satisfaire tout le monde ou pas? Donc, soi-même satisfaire tout le monde dans notre état actuel, ce n'est pas possible. Ça paraît quelque chose de bien difficile. Parce que chaque individu, il y a beaucoup d'individus et chacun a ses propres capacités, ses propres inclinations. Donc, une seule personne, par ses propres actes, par ses propres faits, ne peut pas satisfaire les besoins de tout le monde, ne peut pas aider tout le monde. 드레임베나다 모남 갸우데 좀 미두버든들래 루바쇼스 드는 루트야게 모남 갸데 전수선배다 지가서 그런게 인도브르시도 샤대야라 그래서나 다 루트버든다 강게지 갸우도는다 좀 미투바 다좀 미시반도지 다버는지 심지어 담지 내바키면서다 좀 미시바사면도 나가다 드지기 좀 깔아하고 싶으면 되겠네 모남 갸고 가르쳐 전수만 남기 간다다 닝돔 세난 장도 간다라 심게데다 야점 쉬지 extraordinary 리지어 인자 언제 직하고 가래 제가 뒤준서되는 아란레 오마데 전화로 띵서로 시작하셔서 가르쳐한다 예 잘했다 미망고 싶지 용거래 다들이들이야 지금 네번만 잡잖아 망보셔래 아들이 인도산다 갈아간섬으로 이제 수수 배주로 지지 무슨 대봐 가 도로지 수수 답시 지고 알아 다에네 가시 남산남산 지 대바가 밑에 망고 싶지 않디가 알아 다들 대바가 밑에도 아니 수수 섬에 지 뭐네 셈바티 가셔다지 대바가 토마송 수저로 지기 다 로판버로 지다 아니지 섬겨로 지용도 또 예민해 다 나람 미치기 미체 드네 미뉴사네 안다나 신기 디간 미치기 버좀도 마세베 지담 미치 미치 까마바 제제드레 민주여비 인두사네 디균셀 때네 다 초지네 아소소라 긴지르 지여비 인두사네 디균셀 때네 다 긴지된 겐데 쿨공게르 셴베데 두공게르 다간다 디버루들이야 아니 되지 참참 지 balance chart kala khaburchi ani to jezan dinde ge nizu chong du sang a zunam ge jeresi le ya cha shi ba de cha dong de sa de yor ba ma de zo shi da che shi ba de cha dong se so shi da me a cha shi ba de cha shi ba de cha dong re sam sa ru ji ma do da chi su sam do o da cha shi dong yu wa de ka min du sam ru chi cha dong ma yu ka men ru chi da 지 가르지 심지 생각 되는 차알이야 단 도라지 자동 여버디 가르친 거로선 따지 시라게 가르지 뒤질이야 아 가르쳐다지 잡아 먹고 자야를 쓰면 멀티타스크 서비스 들어왔다 다 되게 잡아 먹고 자야를 되게 최저로 쉬어요 인도산 다 때문에 되네 다 심지 탐지 너바 카운 제거나 되는지 메카메로 제도 소소로 찬소 세상 안에 뭐는 얘기해 지 심지 리진된도 망벌해야지 심지 리진된도 랑 튜버부터 간다 소소 리지 된다 되게 탐지 너바 카운도 내주하 뭐는 자시 다 내인도산 대균전 다 간다 다른 것은 좀 어떻나야 다 뭐는 야과한테 계시면서 그래서 정도 다 들으셔 이난 인주문도 따고로
다 정부 시장이야. 단기들의人사. Sainteté dit que comme ces réponses sont trop longues, il nous faudrait avoir un petit marteau sur la table pour taper pour lui montrer que c'est trop long. Donc la réponse est, cependant, les bodhisattvas, ça donne à satisfaire tous les êtres. Parce que c'est en fonction de leur aspiration, de leur bodhicitta. Il est possible qu'ils réussissent à satisfaire les besoins de certains êtres, mais il y a certains besoins qu'ils ne peuvent pas, parce que c'est impossible ou pratiquement impossible à satisfaire en fonction de leur niveau. Quand cette situation se présente, à ce moment-là, ils font des prières. Ils font la prière qu'à l'avenir, ils puissent satisfaire les besoins de ces êtres qui n'ont pas pu satisfaire à l'heure actuelle. Parce que les bodhisattvas ont une force mentale très importante, un grand courage, une grande bodhicitta qui leur permet de faire sincèrement ces prières d'aspiration. Pour ma part, je me retrouve dans une situation qui est assez peu ordinaire parce que beaucoup de gens viennent me voir et ils ont tous de grandes attentes, des attentes différentes. Parfois, je peux aider certaines personnes, mais il y a d'autres personnes que je n'arrive pas à satisfaire. Dans ce cas, je ne me décourage pas en me disant que je n'ai pas réussi à les satisfaire, mais je fais le souhait qu'à l'avenir, je puisse pouvoir les satisfaire. En plus de ça, même si je ne suis qu'une seule personne, j'ai le nom de Karmapa et toute une charge, une responsabilité qui va avec. Donc pour moi, c'est difficile de faire la balance entre ces deux situations. Ceci me permet de comprendre mieux pourquoi Chenrezig a 4 bras ou pourquoi Chenrezig a 1000 bras. Avant, on ne se posait pas beaucoup la question, Chenrezig a 4 bras parce qu'il a 4 bras ou il a 1000 bras, peu importe. Mais en réalité, Chenrezig n'a pas, s'il veut faire le bien de tous les êtres, a besoin de 1000 bras. Pourquoi? Parce que chacun de ces 1000 bras va représenter une des activités altruistes qu'il peut faire. Donc en quelque sorte, Chenrezig devient multitask, peut pouvoir aider tous les êtres en même temps. Donc moi je fais l'aspiration que les êtres que je peux aider à l'heure actuelle, je m'en réjouis, et ceux que je ne peux pas aider, je fais le souhait de pouvoir les aider à l'avenir, de pouvoir venir et les aider. C'est mon souhait. Ce qui est possible, ceci dit, avant de faire les actions, il faut voir si l'on peut ou pas véritablement aider les personnes. 다이나 아주든 산 주스 시바르 레가라 시드 제가라 카드 레베 시드 제가 받으래 다 휴휴 다 지효 아 잠시 동안 걸에 대바 수대 쇼시다 수대 쇼시 잠시 동안 걸에 수대 빼 쇼쇼세 알아 아만 연지 집을 들인 자와의 뉴제 동안 보면도 파파 민들 도에 지시해 주봐 아 대신 주의다 아니 집어도 라베티리아 분야셔도 하고 말해서 부여디 아니 파파도 미기 나를 부여비나 남사 하고 되는 집을 해서 되지 빼셔 아디 펜도에는 고란조 고야도 되이나면 지글랍쇼다. On a ici 3 ou 4 questions qui demandent à sa sainteté de donner des exemples ou d'expliquer la 3e des souffrances. Donc, il y a une citation qui dit « Lorsqu'un poil vous tombe dans la main, vous ne le ressentez pas, mais s'il vous tombe dans l'œil, vous ressentez de la souffrance. » La souffrance qui pénètre tout est comme, pour les individus ordinaires, est comme un poil dans la main. On ne peut pas l'apercevoir. Pour un bodhisattva ou pour un être noble, cette souffrance est perçue comme si nous avions un poil qui nous tombe dans l'œil. Interesting. Ah, 다 갈리 쇼아 갈리 갈리나 쇼구 첨부도 대녀로 사회인 sabda. Question d'actualité. De nos jours en Europe,
nous avons une situation assez difficile avec de nombreux réfugiés qui viennent chercher l'asile chez nous. On peut les voir de partout dans les rues de Paris, mendiant et tenant leurs petits-enfants dans leurs bras. Les pays européens essayent de faire face à la situation, mais pas toujours d'une manière nice, gentille. Donc, quelle est la solution ou quelle serait la meilleure façon possible? 다디 점리 마세 니베 제리아 딱한다 유럽리아 디디지 이미그레이션 가서다지 갑지 디디 펜션을 엄마디 쇼치쇼를 차디가 알았어도 제가 다 유럽리아 파지다 로지지rin 레베 디고 셰드라 왔다 지 갑지고 뭐 계속 막 셰르 봐 다들 인도스탄에 딱 아미세 지금 아버지 샤스케 메베스다 초직네 유럽 기토안에 갑지 베네지 계급 현대배나 아메리카로보다 다나시 캐나다라고 그 사실 전부 알아. 다 예민해야 아니 유럽 기토안에 원해지 가다 가준 조미기 엔지 디도 다 근데 더 삼단체 갑지 디도 삼단체 갑지 레버데 초진에 디 아브레 삼정이에요. 근데 딱 간다 그 동해에 되는 게 고중에는 삼담입니다. 다 디고는 지내지. 뒤도 잘반우지. 뒤도 잘봤어야죠, 봐. 잡아 밥고에 뒤서 잡아 밥니. 하고 다 하마거나 다고서 빼하고만 돼하고 야. 빼하고는 돼하고 야야. 다디 베리 육수다. 다디니 뉴스 다 간다. 고베 튀리야. 다 간다. 쿠란주 지금은 강에 탭에 뒤줄이야. 펜토브로 지다. 쇼소스. 다 예배이네야. 안직 다대 뒤줄이야. 고 잡지 방불래. 진짜가 토하네야. 지 오만 드지 예, 저지도지 유럽 나탄 저지다 드지게 매비 인도스탄 디 토하나다 70씩 디자 매비 인도스탄 디 강에를 지태거래. 아 나는 지 구주 지 베네 출루다 민다다 장 다나시 칼처 민다 근데 토네 강에 태서 something도 아 마음 발이야 지기 나오마데 제미네네 갑지 가시에 투소 아 투아치미 간조 데디 고주 마제 파 로르고 있어도 고주다 수수기 보일 때스 라완도 충분히나 년카를 보지 매지 라완도 가나가서 충분히 파 로르고 있어도 안 제가 갑지 간걸로 무튀네 여러분들 대학 70 매매 소리 다 이내 망보지 여러분들 대학 70로 봐 다들 장보를 쳐보시지 아 마음바 내단 가르쳐야사데 삼도 알아지 그래 단 도나 니제 갑지 용과도 조조 다 간다지 미들 이스트 주나로리아 능주로 총된데 두개 총벌 때네 총벌에 다 they are responsible 디 딩겐데 베게여 지고만 땅 상월로래 계고 망부질이야 누저 계고 망부질이야 기대 요할 삼정도 근데 디 내된데 아버지 타주 마중부 이미나 아니 갑지 레아 디기 다 내든 타주하기 가르쳐에 특히 지부터 차디가 오면다 되면 다시 먹고지 라버도 된대기 시제기 니주디 타주에 뭐좀 의미나 아니 모두에 갑주용아 내다로 저여 인사 안 내가 저 삼동과도 계속 비슷하면 또 삼동 Donc, après la Seconde Guerre mondiale, en Europe, il y a eu beaucoup d'immigration. Donc le problème, ou on va dire la notion d'immigration a commencé à être ressentie à partir de la Seconde Guerre mondiale. Et il y a énormément de discussions qui ont déjà eu lieu à ce sujet, et je ne sais pas si j'ai beaucoup de choses à rajouter. Bon, d'un certain côté, on voit les immigrants venir en Europe, alors il y a aussi les États-Unis, le Canada, qui sont des très grands pays avec beaucoup de place, mais les migrants viennent spécialement en Europe. Ils viennent pour se réfugier, pour éviter la souffrance qu'ils vivent dans leur pays. Et le fait que les pays européens accueillent ces migrants, c'est quelque chose que je trouve très bien. Aider ceux qui souffrent,
si on pense à eux, si on se met à leur place, recevoir cette aide est quelque chose de très bien. Comme l'on dit, c'est comme la pluie qui tombe au moment où l'on a besoin. Quand ils ont besoin de nous, on est là pour les aider et c'est quelque chose de très bien. Mais aussi, ce qui se passe, c'est que nous avons un afflux de réfugiés, beaucoup de réfugiés qui arrivent en même temps et nous ne sommes pas préparés à les recevoir, ce qui amène beaucoup de problèmes ou des situations difficiles. D'autant plus qu'il y a des conflits qui sont dus aux diverses religions, aux diverses cultures, et c'est quelque chose auquel on peut véritablement penser, et c'est vraiment une question sur laquelle on peut réfléchir. Lorsque j'étais en Allemagne, j'ai eu l'occasion de rencontrer certains réfugiés, et ceux que j'ai rencontrés souhaitaient rentrer chez eux une fois que le conflit serait terminé, une fois que la paix serait dans leur pays. Mais probablement tous les réfugiés ne voudront pas rentrer chez eux et certains resteront dans les pays européens. Et c'est aussi une question, et cela peut apporter des problèmes, et c'est une question à laquelle il faut réfléchir, une situation à laquelle il faut réfléchir. Les troubles qu'il y a au Moyen-Orient ne sont pas simplement une responsabilité interne au Moyen-Orient, mais sont aussi dus aussi aux pays étrangers. Et c'est de la responsabilité de tous de régler le problème qu'il y a au Moyen-Orient. Recevoir les réfugiés n'est pas la seule solution. Il faut aussi régler les problèmes, aider à protéger et à rétablir la paix dans les pays du Moyen-Orient. Ok. 다인다 다 좋아네. 다 모두다 쉬겨셔. 쉬겨셔. Votre sainteté, pouvez-vous nous définir ce que signifie le renoncement et quels conseils pouvez-vous nous donner pour atteindre la libération? 다 renunciation 등에 당기네 다 라우자이마다 디 차번 유지 동에서 라우자 다디 다 너는 지 레더 녀몽비에 다 코알레 탄데 올라서 등에 무슨 좀 올라서 코알 탄데 올라 레더 녀몽비에 다 상황도 규르친제래야 아는 상황 매버 시에치지 녀몽 레더 녀몽비 상황에 타런데베 로치게고 다들 당기잖아지. 저번 주제가 동의를 당한데 별로. 드리시게고 와래. 드리시게선 다디 다대야 지당의 넘겨 지가로 인중다 니지사데 카 파고로 주고 개발마도베 멜롱 의니만은 신기. 카 랑의 추코와 이미나. 아니 랑이 동의를 당한데베. 로게베 이미나 다디 인중레스. 카 심지어 함제를 파고르지. 先동해라 타원데 로 개비미나 아니 니지레스 제자 카파고 주고로 쓰는 자도 미유디 다 란다 신 개와마도베 전도 딱한도 동해라 타원데 로임베 지버레사지 근데지 드시 경고를 딱한다 가리님이네 지 인중 다 니지사데 람긴 조당을 구림 조당 샤비 당봉 인중 예베체 도라지 수술이야人동해를 타운데人레뉴의 진주로 되게 야보 차고지人다 레뉴를 타요 공만을 탄데 로를 죄몽매 비게치 데 죄몽매 비제연도 사네 아니 신심제 탐제라야 바 카베치 되는 시스템단 신심제 탐지겨 레뉴기 다지 칭화리 마저베 임비인도 사네 텔레 타운데 로게연도 사네 아니 고 니지게야 되지 되는 인도 산 되게 다 직로 직차 소리지 다 직로 직차 소리지 남 고만데 다지 오마데 고메기 지 버디도 다 가르게 소리지 다들 차르지 애들이 좀 살아서 참 다만 오시다 시험 보자 다들 Le renoncement, je vous en ai déjà parlé lorsque j'ai exposé la souffrance qui pénètre tout. C'est ce souhait de vouloir se libérer de la dépendance du karma et des perturbations, c'est-à-dire se libérer du samsara, afin de devenir indépendant et de ne plus être sous l'influence de ce karma ou de nos perturbations. Le renoncement et la compassion sont un peu comme les deux côtés d'une pièce.
Cela dépend de quel côté l'on va regarder. Si l'on regarde plus vers l'intérieur, on va penser, si l'on regarde à l'intérieur, vers soi, on va vouloir se libérer soi-même et développer le renoncement. Si l'on regarde vers l'extérieur, c'est-à-dire les autres, l'on va développer de la compassion. Le souhait de se libérer de sa propre souffrance, de s'émanciper et de se libérer du samsara, c'est ce que l'on appelle le renoncement ou le souhait d'émancipation. Regarder la souffrance des êtres et vouloir les libérer de leur souffrance et du samsara, c'est ce que l'on appelle la compassion. Mais les deux sont les deux aspects d'une même pièce. La façon lorsque l'on pratique la voie, l'on va dans un premier temps vouloir se libérer d'abord soi-même. L'on va développer dans un premier temps le renoncement, vouloir se libérer de l'emprise du karma et des perturbations pour obtenir la libération. Puis, lorsque l'on va étendre nos aspirations envers les autres, on va voir que les autres, eux aussi, souffrent, sont comme nous, et l'on va vouloir les libérer aussi de l'emprise, de l'influence, du karma et des perturbations. C'est ce qu'est la compassion. Ok. La question est comment expliquer une souffrance collective lorsqu'une souffrance va toucher une communauté tout entière? 아직 단계들 줄여야 제스도 봐. 아기 교회 아버지 램다. 되네. 어디 게 양가지 드시 겼다. 아, 진짜네. 다들 이 상계 가서 급대 상계 잘 쇼베 거리 임비나 또 진짜 니즈들 막 붙여 버려. 지금 야방 앞에서 진짜 로규 진짜 막 오셔야 돼. 가는 미 근데 자니게 진짜 냠도 지 니즈들이 좀 진짜 니즈들이 막 오래. 도나 아주게 가서라듯이 카르마 사데 던 도나지 레데 사데 아주 넘기 섬다 디스 지 narrow 좀 지 섬데 디스 가ഷം 가총 쳐도 섬도 아주데 카르마 사데 지 가첨 부지 섬도 과지다 다는 디지 미치데 지금 저거도 좀 많이 비치 뭐부지도 지금 저거도 많이 비치 미 랑다 아는 지시 심지 탐제 단 도는 지 심지 탐제 잡아 차대야 그렇지 다는 신고 망부질 잡아 차대야 그렇지 다변은 지 뒤기 차는 셰베임이나 다지 토마 매반에 서머로다 토마 매반에 다다봐도 지 그런 잡아 차대야 그렇지 뭐지 용거래 다는 신기 유기 차는 셰베임이나 난 나머지 수수익이 따라가는 이제 가지 장기 다지 김상 지고 많이 봐. 다 뒤에 계시 계거다. 전부니 뒤에 계시 다지 유니버스 상원을 잡아 차대야 그러지. 그래서 용도 섬쳐도. 그냥 간사하게 개발시라 용대요. 간사하게 개발시라 용대요. 그렇지다. 유리내가 다 이제 통하는 배 개발시 용지 첨부 쉽차대 윈도우스나 되는 경우는 사람 담는지 배나 경험말량에 콜은 잠자 쉬인자 뒤준제 되는 알아 다른 잠자지라서 아섭지 다지 삼도 되어로 스탠드 거로 딘데서로 말이지 용지 사고를 차대요 알아서 딱 간다지 아주 사물은 제가 근데 차대요 감믹스야데 아주 지기질이랑 제가 첨부 쉽차대요 윈도우스나 디균선 때는 아주 지지는 개인쿠가 돼 개심시라랬어. 개인쿠 수수기 자주 삼로당 제가 컨텐츠 기비면 되는 개인쿠가 하다. 될라야다 차신시부로 드리고 하다 개심으로 해서. 다 드리지만 땀 아무지 쉬었겠네. 다 이제 주원이다. 주원이 레서 되나? 된 자자르다. À l'époque du Bouddha en Inde,
Il y a eu de nombreuses situations, comme celle mentionnée ici, comme par exemple, tel que c'est écrit dans les textes, l'histoire des 500 pêcheurs, ou alors d'autres situations où 100, 200 personnes se trouvaient dans une situation désastreuse en même temps. Tout ça est bien écrit dans les textes. D'une manière générale, la perception que l'on a du karma est légèrement trop étroite. Il faut que l'on perçoive le karma comme une notion beaucoup plus vaste, avec une ouverture d'esprit beaucoup plus vaste. Le karma n'est pas juste une relation d'une personne à une autre, de deux personnes entre eux, ou la connexion avec une seule situation. Nous sommes nous-mêmes en lien avec tous les êtres de l'univers. Et on est connectés à tous. Par exemple, si l'on regarde sous la perspective du temps, l'on dit que depuis des temps sans commencement, l'on crée des connexions avec les êtres. Par rapport au lieu dans lequel on vit, l'on a tendance à vouloir trop se concentrer sur le lien karmique que l'on a à l'intérieur de sa propre maison, de sa propre famille. Mais en réalité, le lien karmique que l'on a est bien va au-delà de notre propre maison. On a un lien avec le monde entier, avec l'univers entier. Et au niveau des individus, il y a beaucoup de différences entre chaque individu. Donc, tous ces aspects du karma sont des aspects à prendre en compte en fonction du lieu, du temps et des situations. Parfois, l'on va penser que j'ai donné une claque à telle personne dans une vie antérieure, et dans cette vie, il me donne une claque. Mais ce n'est pas que ça. Notre relation est est plus vaste. On est en relation avec l'intégralité de tous les êtres. Nous sommes tous interdépendants. Ce qui fait que nous avons à réfléchir sur la responsabilité que l'on a, sur la responsabilité que l'on a de nos actes, de ce que l'on va faire, les conséquences que cela va avoir. Donc si l'on voit, il faut voir le karma d'une manière beaucoup plus vaste. Et c'est tout ce que j'ai à dire à ce sujet pour aujourd'hui. Donc le samsara est souffrance. La souffrance est de ne pas voir la vérité. Comment voir la vérité alors que tout ce dont je fais expérience est de ne pas connaître la vérité?
다바지 주어다 세상 좀 Donc, d'un certain aspect, on a la nature de Bouddha. Donc cette nature de Bouddha est présente en chacun de nous et c'est l'essence immaculée de chaque individu. Il y a beaucoup de manières d'expliquer cette nature de Bouddha. Mais c'est la base, le potentiel qui nous permettra de devenir Bouddha. C'est cette base immaculée que l'on a et c'est ce qui nous permet d'avoir l'espoir d'un jour de pouvoir la réaliser puisque l'on a déjà cette base. Ensuite, pour pouvoir la réaliser, il faut avoir le maître spirituel qualifié. Ce maître spirituel qualifié va nous montrer nos erreurs, va nous indiquer la voie, afin que l'on puisse réaliser ce que l'on n'avait pas encore réalisé. Dans un premier temps, il faut donc prendre conscience que l'on a cette base immaculée, cette nature de Bouddha, puis éliminer les conditions adverses et réunir les conditions favorables. Parmi les conditions favorables, la principale est de suivre un maître spirituel. Obtenir la précieuse existence humaine qui possède ses libertés et ses conditions favorables est dit comme ayant fait déjà la moitié de la voie vers l'éveil. Ensuite, l'autre moitié de la voie se fera en suivant les conseils et les instructions d'un maître spirituel. Cela nous permettra d'arriver au résultat final. 다바지 드리는지래. 나 마시네. 가상 페르셀 당벌레베 마시 다리 나니 그 유만함 제네 손 닫아봐도 안직 나서르지 지 마데 가사 그 유만함 걸지 나제 다디 닫아봐도 야고시 차요 만에 안디 제레야 페르셀이야 용세 안디 디스 도르 친제 가서 갈라카브로 디스 총소 다이네 제자 안디 심제르 총 다지 최시아도 그나르 좀 거기서 다들인 주사는 다이네 드린데 영어제 기시에도 총을 해야 돼 인비네 수수 삼는 신지 아버지 슈트하다 갈라카브로 총소 제자 되게 상으로 해야 그냥 상으로 해야 지 고모마 숨도 샤이 안다 선이 그래 선이 쇼 그래 쇼베데 야 컨퍼런스로 주스르 봐 기시야로 주스르 봐 다들은 공다디 왕르베 왕다 가라고 제레스로 와야 다도 제 다제레 도저 Donc j'ai pu maintenant arriver à Paris. Depuis les Kagumelam de l'année dernière, je suis assez malade et je ne suis pas encore complètement guéri. Et depuis mon arrivée à Paris, la situation s'est légèrement dégradée, donc je me faisais un peu de soucis, je me demandais comment j'allais pouvoir venir et pouvoir vous enseigner. Cependant, j'ai quand même pu venir aujourd'hui et donner cet enseignement, mais ce n'est pas à la hauteur de mes aspirations. Donc je vous prie de bien vouloir m'en excuser. Demain matin, nous aurons une conférence sur la paix et le bonheur, et demain après-midi, l'initiation de Chenrezi. 손음대 남제 세방에 동네 예배 라낭 범죄네 개가